Salhama ni Bible mtang, June 10, 2023. Kchusoyang le sa ou, Nrao se aini sakhi rao, ang nai ye lamo aini sleing rao. Nrao ang no sning ye, khathoi ye, ang no bung hing ye bchi lamai na dei, aini skang wo keha Isor pho kroi khou, aini yakgu wo pho kroi se ong nai. Ang só se Kchusoyang aini khuboi yo tuikhouhnai tre le keha pho se kroi. Isaiah 43:10 by 11. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnai Apa, nini uaingsouhmo, nini maya, chini baoh panda wo nung snam ye toimo. Tini yo nung bo somoi rimo dei khe juh chung mai nai, nung se chung no srabo ri di. Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.